dyma chi wledi'r llygad, sef y seremoni wobrwyo ar gyfer y holl frydiau sydd wedi ymddangos fan hyn yng Nghylch y Defed. 54 o frydiau gyd. Ac un sydd wedi berniadu nifer heleth ohonyn nhw yw Andrew Jones fel Indre yng Ngheredigion fyna. Llongwyrchiadau i chi, achos wnaethoch chi fwynhau, mae'n siŵr, y berniadu'r oen gwrw a oen hwrdd, oen menw, sori, gore y sioe. Wel, do, wel, oedd e'n rhydedd fawr, mae'n rhydedd fwy agai debyg iawn, felly diwrnod i'w drysori yn y cof, gobeithio. Ydy, yn sicr. A chethau wedi beirniadu mewn o'r blaen? Do, ges i beirniadu'r Llawenog ar achlysur a hefyd y peir 2005. Felly dyma'r ola nawr debyg iawn. Si'n mynd mae'n arall i droi? O, wel, mae yna fwy i gael os ddech chi moyn mynd siŵr yn y dyfodol. O, gyd i weld. Ond os ydrychwn ni nawr o tu cefn i ni, mae'r Dibish y Grinstone yn cael ei wobrwyo. Maen nhw yn fryd gwahanol iawn yn dyn nhw? Wel, gwahanol iawn. A gweud y gwir, mae'r sio hon yn denu gymaint o frydiau o bellter. Chymwch chi siarad i Derbyshire y Gritstone lawr o ardal y Llynoedd a Derbyshire. A hefyd, yr Exmoor Hor yn dilyn lan o belltefoedd dyfnaint. Bod, dim llawer, mae yna 3 neu 4 brydiwr teirngar iawn yn ffyddlon i'r bryd. Yn sefyll dros y bryd a dod yma bob blwyddyn a mae'r rhaid i canmol a diolch iddyn nhw. Ar Jacob wedyn, dyma'r tro cyntaf i'r gŵr bonheddig yma ar ddangos fan hyn yn y sioe frwninol ac ennill pencampwriaeth y bryd a mynd mlaen wedyn i ennill pencampwriaeth yr adran. Ie, yeah, alwara teg, chi'n bod yn fe, mae llawer mynau'n cymryd oes i nifer i gar carden, ynddo fe. Felly mae bo'n sio dda iawn, ddo fe. Ddawe mae to debyg iawn. Ac wrth edrych o amgylch y cylch, mae'n amrywiaeth eang o frydiau yma. Chymo, mae gyda chi y ddafod fynydd, a wedyn mae gyda chi ychwod yr ucheldir, iseldir. Ni'n ffodus iawn yma yng Nghymru. Di grodd ewis yma, rhywbeth ar gyfer pawb? Wel, na beth yw i chi. Wel, allwch chi yma beio pob un. Mae pob yma, mae'r rhyddid i bawb i ddewis i fryd i hunan. Does dy ddwy ffarm, ddim dwy ffarm rhywun fath. Chymo, tir mynyddir a'r iseldir. Ac felly mae'n rhwydd yn ymwneud dewis da chi, chymod. Dwi'n mynd hoffi berniadu rhywun yn gadw rhyw fryd o ddefyd. Mae'n dymed o groesig ati i busnes nhw yw e. A mae'r sioe frenhinol yma yng Nghymru. Ni'n ffordus iawn o gael sioe cystel, ond yn bwysicach na hynny, yn rhoi llwyfan i'n brydiau ni. Wel, oeddi mynd iawn. Dwi'n falch bod gymaint o wleidyddion wedi bod oeddi hwnt i glawdd offa. Felly weld, mae hon yn dangos amaethyddiaeth Cymru ar ei gorau. A heb hon, chi'n bod bydd eitha trist yn neud wedi gwir. Chi'n gweld gwerth y sioe wedi newid dros y blynyddoedd? Wel, yr un fath yw i, fi'n credu bod y gwerth hybu cynnyrch Cymru, ond mae'n cael ei wneud yn lawer mwy proffesiynol nawr gyda'r neuad fwyd ag ati. Ond mae'r cyflwyno nawr, chi'n gweld, mae'n gelfyddyd nawr i gyflwyno'r defed yma. Dim ond yn syth o'r can, a mae'n cymryd blynyddau i fridio a misodd o fwydo. A pharatoi yma yna rhai gael, neu swyddogaeth nhw yw pharatoi fel y gwartheg ar yna ryng y cyffylau ar un fath. Mae'n cael ei dangos gan rwy'n arall perchen, ond dim y perchen sy'n ei dangos, ond anna i y fforddi nhw. O, chi'n sôn am y neuad fwyd, a mae'r diwydiant bwyd a diod yn hanfodol bwysig yn even yng Nghymru. Gwerth rhyw 6 biliwn o bunnoedd y flwyddyn. O, mae'n an iawn. Ond wedyn, ych chi'n gofio mae'r rhai yma yng Nghymru'r archfarnadodd. Fi falch i weld yr archfarnadodd yma, ynddo fe. Ond nhw sy'n rheoli'r gymaint o gynnyrch. Mae'n iawn i gael nifer o gwisnesau bach, ond mae'r lleill yn symud gymaint o fesur o stwff. Fyna yna'r gwahaniaeth, ynddo fe? Wel, Andrew, diolch o galon i chi am ymuno ni y prynhawn yma, achos fi'n gwybod chi wedi cael bore prysur iawn. A hi roes i'r sioe frwninol, na gyda llai, dweud. A diolch, Menir. Diolch i chi.